chinsemo aoni go beso kena wekirana ase wodi ya Ibeno ase umuroberio bwokoira abana bamura Iburu muroberio betego kwariganiwa no MC bwenseme yo Steve Arika okona chinga kecho nigo abagaka bo babere bakogokire getamkirekyo na watebuna nigo barachi kogenderera korenda nabo igo gusira egekoro abuna chiarenge chinga cyakare muri keto Mildred Momanyi na mange Kobono emeyega yoguchia Iburu egendrete imeye kaunti ya Kisii bono nigo wodi ya Ibeno yego toka imeye bunge ya Nyaribali chache abana gwetania chimya ibere banyora obokoreri bwabusa balia abayibuli babo batali kwenyara wetera ase omo MCA we wodi yo Steve Arika ase ogochia Iburu asatebire nere buya abana gochia Iburu bakoegwa obosemya buna babwenerete komenya inde namo gokase tukoria rero wetera ase county ya Kisii mugabanito Simbarati namubolitinga atukonye abanyagitari egere baiche bakonye ase abana baito kwaruke igo abayibuli bali batari konyora njira yo kwaruke abana barentira abana gaiga saidi ya 200 egere barukibwe bachintu okwaruke okoiga neria abana baiche basomigwa ninki yakogera bakwaruka andekera barukire ngigetakeire bakole buto chake koira na egekoro yakogera rero mwana akwarukibwa tegote ngjarukirigwa egero mwana taguchenji nonya etabiriare kali ezo ya Kisii General Hospital 6 amona waterana na Ibeno abantu bons babe koko bakongo batenga mbiyamono abagaka korwa wodi yo nigo bairara igoro yegekoro buna kiarenge ekera abana bagachire Iburu ase batebire chinjira kibwenerete kubwatigwa gekorenganirwa nechinga kiechi kyabono titwale ko ruturoje kwa irutwa sangerwe twabe kuri mime egero umwana uriyo gokikwaruka takikoyibororo ligandiria mbugata alia Samsoni egerega kwa kare nemeyi yari ko tiyeri guye mesumari to bari ko tiyeri mesumari abantu to ari ko tigwa bane nonda kura to simuka ya rero no joira ne muntu kwabe obekeira matimo koruo bosio chinguba no chira abantu bagotumba gojia mwana bwoba bwarukiburu abo togotero rweze go chaiga oyo rwana sigiji rwana egera sigisha zo jigorwana to chona choni muna rero ba chona choni bakari ko nyomaka kera arura abwa ngochare oretu paka nyumba oretu esaiga asa kwa igwo mumuroko murenda omurendero umuriro yo gori ko mwaro kinga kera abekiru nyumba no muriro yo gori ko utudio kapaka kaharu nyumba ko mwaro kinga okomochani muriro yo kolima nere bono tagukikonyora abana agochikorokana neriteba ikigusito kurugarite boyo takonyora abana ase chinga kiecho nigo basabire egekoro kurendwa na kubwatigwa ryo gokeania ebikore ebinge ase bono omo MCA bwenseme yo atebire na chikwene kyabuna abana bo banyorire amaigerio yegekoro chitariki 25 nemo omotienyi oyoiga amangana ali bandiruka bali kubundisu yo sika bayiboli rero abana bachwalire okukonyora mwana onde ga bagosonde nonde batwarire moye bike omwana oyu kwaigwa lakiageria abana bange bakwengene gotoje gekore kigito tigaba isimigo baita abana na baita bakuwa bakeboki kagende no mbole bana bange bamaite no mangana kegusi bono asokolenda machikali kegusi abantu twachagire kubegusi nakyo begeteri tukolia kale 6 December abana barugweke Gusii batebunga kirundu kyo mutaga twarere kirundu ogotero kogotenga oyo noyo ngi community egere abantu bamanye inaki ngiye kugera asensemo yikusi kuripota lya egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi.